بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, фаризаяб какалда цере хадуралел ратибатазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб аннафлу абураб, суннатаб абураб жоялъул магӀна бугин абун, гӀараб мацӀалда просто перевод абунанани цӀикӀкӀин, ай цо жо тӀаде цӀикӀкӀин абураб гӀемерхьи магӀна бугин абун. ШаргӀалда щибин абунани гьебги нехеца баян абуна, гьеб суннатаб жо бугин абун, жиб гьабиялдалъун гьеб гьабурав чиясе кири хъвалеб, амма жиб теялдалъун гьесие гӀакъубаги гьабулареб. Гьединго нехеца цӀалана гьеб суннатаб жоялде цоги абулин абун, татӀаввугӀ абун, гьединго суннат абун, гьединго ал-мустахӀаб абун, гьединго ал-мандуб абун, гьединан цоги ункъо цӀар гьелде бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана фаризаяб какил хиралъи жиб цӀикӀкӀунин абун суннатаб какалдаса 70 даражаялъ. Гьединго нехеца цӀалана гьеб суннатаб как шаргӀалъ лъунин абун, суннатаблъун гьабунин абун, гъоб фаризаял каказул ккарал мукъсанлъаби жинца камил гьабизехъе гӀоло, гьединго жиб гъоб суннатал какал жал чӀезе рукӀине ахираталда, дуниялалда гореб гӀузру букӀун кӀочон бугониги, гъоб тараб фаризаяб какалъул бакӀалда жиб чӀолеб букӀиналъе гӀологи шаргӀалъ гъоб суннатаб как базе бихьизабунин абун. Гьединго нехеца цӀалана черхалъ гьабулеб гӀибадатазул бищун хирияб как бугин абун, кӀиябго шагьадат битӀун хадуб, фаризаяб как цогидал фаризаяб жаласа хириябги бугин абун, суннатаб как цогидал суннатал жаласа хирияб бугин абун. Гьелда хадуб кӀал кквей, хадуб хӀеж, хадуб закат хирияб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана суннатаб какалъул бутӀа кӀиго бутӀа бугин абун, цо бутӀа бугин абун, жиндихъ жамагӀат гьабун как базе суннахьулареб ратибатазда рехьон нехеца гьеб дагьаб гӀагардаги баян гьабизе бугин абун нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: يسن للأخبار الصحيحة الثابتة في السنن أربع ركعات قبل عصر. Суннатаб бугела кьучӀал хӀадисазе гӀоло, гьел кьучӀал хӀадисалги сунаназулъ жал чӀарал, ай хӀадисазул имам Абу Давудилги, гьединго Нисаиясулги, гьединго Ибну Мажагьилги, гьединго Тирмизиясулги хӀадисазул тӀахьал сунанал жинда абулеб гьенир жанир чӀарал кьучӀал хӀадисалъе гӀоло суннатаб бугила бакъани какалда цебе ункъо ракагӀат ратибатазул базе суннатаб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, хӀадис букӀиналъе гӀолойила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: رحم الله امرئا صلى قبل العصر أربعا, Аллагь гурхӀагин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьев чиясда жинца бакъани какалда цебе ункъо ракагӀат ратибат барав гьев чиясда Аллагь гурхӀагин абун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, бакъани какалдаса цебе ункъо ракагӀат ратибатал разе суннатаб бугела. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьел ратибатал ралев чияс бегьулела, жинца гьеб бакъани какал цебе ратибатал ралаго, жинца гьел ратибатал цо как бухьиналдалъун данде гьабизе бегьулела, ай цо салам кьеялдалъун ункъабго ракагӀат цо какалда жаниб базе бегьулела. Гьединго кӀиго ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун гьединги базе бегьулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединан кӀиго ракагӀаталдасан саламги кьун, гьединан гьеб ратибатал райи бакъани какалдаса цебе гьединан хирияб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وأربع قبل ظهر وأربع بعده. Гьединго къаде какалда цебе ункъо ракагӀат ратибатазул базе суннатаб бугела. Гьединго ункъо ракагӀат къаде какалда хадуб ратибатазул базеги суннатаб бугела. Гьебги ГӀайниги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло бугела. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца къаде какалда цебе ункъо ракагӀат ратибаталда тӀадчӀей гьабун, гьединго къаде какалда хадуб жинца гьеб ункъо ракагӀат ратибаталда тӀадчӀей гьабун щив чи вугониги, Аллагьас гьев жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьавулин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Тирмизияс бицараб хӀадис бугин гьебин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, гьев Тирмизи имамас гьеб хӀадис кьучӀаблъунги абунила. Гьединго хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб къаде какалда цебе балеб ункъо ракагӀатги, гьединго хадуб балеб ункъо ракагӀатги ратибатазул, гъоб нехеца цебе бицухъего, гъос гъоб цо салам кьеялдалъун данде гьабизе бегьулела, ай цо саламги кьун ункъо ракагӀат цадахъ базеги бегьулела, гьединго кӀиго ракагӀаталсан салам кьун гьединги базе бегьулела. Гьединго чара гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гьел ратибатал ралаго, ай къаде какал цебе хадур ралел ратибатал ралаго, цебе балеб бугонани цебе балебин абун ният гьабизе кколила, хадур ралел ругонани хадур ралелин абун ният гьабизе кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وركعتان بعد مغرب», гьединго суннатаб бугела маркӀачӀу как бан хадуб кӀиго ракагӀат ратибатазул базе. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьебги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло суннатаб бугела: «من صلى بعد المغرب ركعتين قبل أن يتكلم كتبتا في عليين». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, щив чи вугониги, жинца маркӀачӀу как бан хадуб кӀиго ракагӀат ратибатал бан, жив кӀалъалалда цеве гьеб кӀиябго ракагӀат анкьабилеб зодоб гьесул хъвалин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, маркӀачӀу как бан хадусан кӀиго ракагӀат ратибатазул базе суннатаб бугела. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, суннатаб бугин абун, тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб, Суратул Кафирун, ай Къул я айюгьал кафирун абулеб сура цӀализе суннатаб бугела тӀоцебесеб ракагӀаталда, кӀиабилеб ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад, Суратул Ихлас абун жинда абулеб гьеб цӀализе суннатаб бугин абун, маркӀачӀу как бан хадусан балеб ратибаталда. وندب وصلهما بالفرض, гьеб маркӀачӀу как бан хадуб балеб кӀиго ракагӀат, жиб фаризаяб какалда хадуб, ай маркӀачӀу как бан хадуб гьелда хурхинабизе суннатаб бугела. Щайилан абунани, гьелъул гӀуж къваридаб букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀологийила. Нужеца маркӀачӀу какалда хадуб кӀиго ракагӀат хех гьабун байин абун, аварагасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила, гьеб кӀиябго ракагӀат хутӀарал гӀамалгун цадахъ зодиб борхулеб букӀиналъе гӀолойила. Гьединго гьеб кӀиябго ракагӀат халат гьабизеги суннатаб бугин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ولا يفوت فضيلة الوصل بإتيانه قبلهما الذكر المأثور بعد المكتوبة. Нехеца абуна суннатаб бугин абун, доб маркӀачӀу какал хадуб балеб кӀиго ракагӀат ратибат, жиб фаризаяб, ай маркӀачӀу какалда хурхинабизе суннатаб бугин абун. Гьеб маркӀачӀу какалда, гьеб маркӀачӀу как бан хадусан балеб кӀиго ракагӀат хурхинабиялъул хиралъи борчӀун кколарила, жив вачӀиналдалъун гьеб кӀиябго ратибаталъул кӀиябго ракагӀат балалда цеве, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб зикруялдалъун жив вачӀиналдалъун, ай фаризаяб как бан хадусан гьарулел азкарал гьариялдалъун аварагасдасан жал рачӀарал гьел гьариялдалъун доб маркӀачӀу какалда хадуб гъоб, маркӀачӀу какал хадуб балеб кӀиго ракагӀат ратибатазул гьеб хурхинабиялъул хиралъи борчӀун кколарила гъодинан азкарал гьарулел ругонанани. وبعد عشاء ركعتان خفيفتان, гьединго суннатаб бугела боголил как бан хадуб кӀиго ракагӀат ратибатазул базе жиб бигьаяб, ай халат гьабичӀогун гьединан бигьаяб куцалда базе суннатаб бугела боголил как бан хадусан кӀиго ракагӀат ратибаталъул. وقبلهما إن لم يشتغل بهما عن إجابة المؤذن, гьединго маркӀачӀу как балалда цебеги, боголил как балалда цебеги суннатаб бугела кӀиго ракагӀат ратибатазул базе. Цо-цояца гӀажаиблъи гьабизе лъугьана, кӀудияс ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьуяс, абунин абунха, доб маркӀачӀу какалда цебеги, боголил какал цебеги ратибатал разе суннатаб бугин абунин абураб мехалъ, цо-цояца гӀажаиблъи гьабизе лъугьана, как будто доб тӀахьазда жаниб гьечӀеб гӀадинан. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб маркӀачӀул какалда цебеги, гьединго боголил какалда цебеги гьеб кӀиго ракагӀат ратибат базе щай суннатаб бугебин абунани, لحديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة. قال: في الثالثة لمن شاء. رواه البخاري ومسلم. Гьеб щай суннатаб бугебин абунанани, маркӀачӀул как балалда цебеги, боголил как балалда цебеги, доб кӀиго ракагӀат ратибатазул базе, Магъфалил вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ХӀакълъунго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб как бугела, суннатаб как бугела, щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб как бугела, щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб как бугела. Лъабабилеб нухалъ гьеб абунха аварагас абунила бокьарав чиясин абун. Ай, бокьарав чиясе бугела гьеб щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб суннатаб как байи, ратибат байи. Муслим, Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Нехеца абураб аварагас абунин абун, щибаб кӀиго азаналда гьоркьоб как бугин абун. Гьеб кӀиябго азан абураб жоялдасан мурад бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда как ахӀиги къамат гьабиги киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон. Ай, щибаб как ахӀиялда гьоркьобги, щибаб къамат гьабиялда гьоркьобги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, суннатаб как бугин абун, ай, ратибат базе бугин абун. Гьеле гьеб ратибат базе суннатаб бугела кӀиго ракагӀат маркӀачӀул какалда цебеги, боголил какалдаги цебеги. Кида гьесие балебин абунанани, жив машгъуллъулев гьечӀонани гьеб боголил какалда цебеги, маркӀачӀул какалда цебеги балеб кӀиябго ракагӀаталдалъун, как ахӀулев чиясе как ахӀиялъе жаваб гьабиялдаса жив машгъуллъулев гьечӀонани, гъолдаса гъорлъ вуссинавулев гьечӀонанани. فإن كان بين الأذان والإقامة ما يسعهما فعلهما وإلا أخرهما. Гъоб как ахӀиялда гьоркьобги, къамат гьабиялда гьоркьобги, ай, боголил как ахӀиялда гьоркьобги, боголил какие къамат гьабиялда гьоркьобги, маркӀачӀул как ахӀиялда гьоркьобги, маркӀачӀул какие къамат гьабиялда гьоркьобги, гъоб кӀиябго ракагӀат ратибаталъул базегӀансеб заман бугонани, гъос гъоб балила, боголил какал цебеги, маркӀачӀул какал цебеги. Амма доб кӀиябго базегӀансеб заман гъосие гьечӀонани, боголил какалдасаги, маркӀачӀул какалдасаги гъоб цебе базе суннатаб ратибат кӀиго ракагӀат гъос боголил какалдасаги, маркӀачӀул какалдасаги нахъе бахъилила. وركعتان قبل صبح, гьединго суннатаб бугела кӀиго ракагӀат ратибат базе рогьалил какалда цебе. Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, рогьалил какалда цебе балеб кӀиго ракагӀатила дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаб бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго Байгьакъи имамас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи, рогьалил какалдаса цебе балеб ратибат кӀиго ракагӀаталда тӀачӀи гьабуларила, жив Аллагьасе тавба абун вуссунев чияс гуронанин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъие гӀоло рогьалил какалдаса цебе кӀиго ракагӀат ратибатазул базе суннатаб бугела. ويسن تخفيفهما وقراءة الكافرون والإخلاص فيهما لخبر مسلم وغيره. Гьединго суннатаб бугела гьеб рогьалил какалдаса цебе балеб кӀиго ракагӀат ратибаталъул гьеб кӀиябго ракагӀат бигьабизе суннатаб бугела. Гьединго Къул я айюгьал кафирун, Суратул Кафирун жинда абулеб сураги тӀоцебесеб ракагӀаталда, кӀиабилеб ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀадги цӀализе суннатаб бугела, Муслимицаги гьев гурев имамасги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Щай гьеб суннатаб ратибат, рогьалил какал цебе балеб ратибат бигьабизе суннатаб бугебин абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, хӀакълъунго аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца кӀиго ракагӀат банила бигьаяб, ай халат гьабичӀогун, цинги жинда рагӀанила гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинца абулев, жив гӀодоги чӀун вугев хӀалалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: اللهم رب جبريل وإسرافيل وميكائيل ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بك من النار ثلاث مرات, гьебинан лъабго нухалъ мехалъ дугӀа гьабула жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рагӀанин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел суннатал ратибатазда тӀадчӀей гьабизе, Аллагьас нехее гьел разе кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.